Damdamag Radyo Sagada. Naimbag mananal daw kadagiti listeners ti Radyo Sagada sumangbay iti oras nga iti ibingay dagiti damdamag ita nga oras iti alas 12 siak ni simbay kat para iti ulo dagiti damdamag. Iti pagilian upat abaro nga fault zone na duktalan dagiti UP researchers iti Luzon. Napipig sa Baguio epekto ti El Nino sigon iti Pag-asa. Iti headlines sa iti damdamag iti rehiyon ti Cordillera kan damdamag lokal, EMB Cordillera kan pribado a sektor nagkadwa para iti real-time air quality monitoring stations iti Cordillera. Deped Baguio nang pairot pa iti seguridad para iti pagtalgedan dagiti estudyante. Representatibo ti Cordillera nagkaykaysa para iti daw nga regional nga otonomiya. 120 million pesos na pukaw katagiti tilapia farms ijay magat gapu iti fish kill. Condominium style pabalay para iti nasurok walugasot nga pamilya ijay ifugaw narugyan. Dagos apan ang irimit dagiti mining companies iti bingay para iti tax katagiti host LGU sa maisaksakan ijay kongreso. Mountain Province na kimaymay sa iti may kasangapulong anibersaryo ti South China Sea Arbitral Award. Kamang ti gobyerno inaluko iti Provincial Health Office Mountain Province ngagbalin a responsable kan sustainable iti panagpili iti taraon. CCTV cameras na ikabit ijay barlikon na tonin kas paset ti proyekto nga Eye on the Road. Sakit iti respiratory system may sa kang runa na rason iti panagpakonsulta kan panaka-ospital dagiti umili ditoy Sagada. Water safety rescue training manarimaan ang maipatpatumpal para kadagiti tour guides iti munisipyo. Kana Sagada may sa kadagiti talo ang munisipyo ti Montaño sa anang gunod iti Badang Excellence Award iti may kasyam nga Environment Summit ti Cordillera. Para iti detalye dagiti damdamag ditoy Pilipinas na diskubre dagiti managsukisok manipod iti University of the Philippines suno UP. Ti upat abaro nga fault zones iti uneg ti baybay iti laud a paset ti Luzon pasar iti inpatungpalda a panag-adal. Sigon kadagiti researchers dagiti baruan natukoy nga fault ket kasla agsasanga manipod iti Philippine Fault Zone may sa kadagiti kang runaan nga fault system nga da iti pakaiyarigan na iti ginkinet ken panaggaraw iti crust ti pagilian. Inlawlawag dagiti eksperto ang napateg ang maawatan dagiti baro nga fault zones ken mauawagan nga crustal tearing tapno mas ang masimpa ti earthquake hazard assessment iti pagilian. Iti kastoy ket mapapigsa ti panagsagana iti posible a panagdayon. Manamnama ang makatulong tinasao panagadal iti panagpalawa iti kamuan may papan iti aktibo nga fault iti Pilipinas kana panang ipaimbag kadagiti addam para iti disaster risk reduction kan public safety. Ngamanggana ita, kataawan pa iti makaamuno kaano nga mabalin nga agaraw dagiti fault line ang nadiskubre dagiti siyentipiko ang makagapu iti panaggaraw dagiti daga. Iti may sapay nga daw magpagilyan, nagbalag ti Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration wano Pag-asa a posible nga epekto ti Super El Nino ti pasangpet nga bagyo nga Bavi. Daytoy ti inbaga ti Pag-asa weather specialist ani Charmaine Varilla. Sigon ka ni Varilla, may isa nga super typhoon ni Bavi sakbay man pay nga makasideg iti Philippine Area of Responsibility (PAR). Saan mo't lang ay ikatan ti Pag-asa nga agbalin nga super typhoon dagiti sumarsaro no pay nga bagyo asumrek iti PAR kadagiti sumangbay nga bulan. Sigon ka ni Varilla, dumanon iti duwa enggana upat nga bagyo ti mapadasan wenno posible ang mapadasan ita nga bulan iti Hulyo. Iti detalye dagiti damdamag iti rehiyon tayo nga
Cordillera tapno maisigurado ti kinadalos ti amin kadagiti komunidad kana pagpasyaran nagpirma iti maysa nga Memorandum of Agreement ti Environment Management Bureau wenno ENB Cordillera kadua ti Philex Mining Corporation kan Janhay Management Corporation. Iti sidong ti programa nga Adapt a Continuous Ambient Air Quality Monitoring Station ang tinulong ti gobyerno kan pribado a sektor iti panang pataray kadagiti monitoring station amang ipay iti real-time nga datos iti kalidad ti angin iti lasod ti 5 nga tawen. Sigon kani EMB Cordillera Regional Director Jean Borromeo, dakkel atulong daytoy kaputa limitado ti kabailan ti ahensya amang ikabil iti station iti amin a lugar. Particular kadagiti pagminasan amang iruruwar iti tapok kan kadagiti tourist destinations sa agdamnama iti nalinis nga aglawlaw. Iti madamakot duwa pay laeng ti operational air quality monitoring stations isungag tultuloy tikid daw ti EMB Cordillera iti dadumapay a kumpanya ang makimaymaysa iti daytoy nga panggep. Iti tayak ti edukasyon in pakaammo ti Department of Education wenno DepEd Baguio City ti mas nairot nga dang para iti seguridad kadagiti pagadalan. Kan tinalawlawag a pulisiya iti panakasuspende metlang dagiti klase. Imbingay ni Disaster Risk Reduction and Management Project Development Officer Clifton Bangsiin, ana asident ti koordinasyon da kadagiti pulis kan lokal o gobyerno para iti regular nga police visibility tunggal oras ti klase hanggang iti panag-awid dagiti estudyante. Malaksid iti no ID, no entry policy kan random bag inspection mangilatlatang mutlang iti budget dagiti eskwelaan para iti handheld metal detectors. Kapo iti panagkurang iti gwardya na limitaran dagiti ruangan pasirot iti maymaysa nga entry point laeng iti tulong ti kaagapay program ti Parents Teachers Association wenno PTA. Nainaymot lang kadagiti drills akas iti earthquake dagiti simulation kan functional drills para kadagiti active threat scenarios. Iti sa baliada magitirahyon nagkakaysamanan kanang iupkas iti napigsa a suporta dagiti leader ti Cordillera Administrative Region para iti panangiyabante iti regional nga autonomiya iti panaglukati may katalupulukot siyam nga Cordillera Month sa Jai probinsya ti Benguet. Iti panagidaulo ni Baguio City Representative Mauricio Dumogan inalukoy dagiti leader ti publiko nga aktibo a suportaran ti singasing nga Cordillera Organic Act ang madamaan na kabinbin sa Jai Kongreso. Pagadatgat dagiti gobernador kan Mamanday Lintag manipud iti nagdudu mga probinsya iti rehiyon at ti otonomiya ti tulbek tapno maipaay kadagiti taga Cordillera ti bukod da a kontrol iti natural a kinabaknang kan makadesisyon basar iti kultura kan bukod a pangkasapulan. Kagidamot lang dayto iti panawagan iti nasyonal a gobyerno kan iti Malacañang adenggan ti 4 a dekada nga kidaw para iti usto a panagduras para iti rehiyon. Iti sa balipay nga damag, iti rehiyon ti Manon iti sa ngagasot kan 20 milyon a piso ti pakabuklan at dadael. Kadagiti tilapia farm sa Jay Magat Dam, Kalpasan, ang matamaan dahito iti nakaro nga fish kill gapo iti El Nino. Sigun iti Bureau of Fisheries and Aquatic Resources wenno BFAR Cordillera, Regional Director ani Nazario Briguera, kamrunan na naapektaran ti munisipyo ti Alfonso Lista sa Jay Fugao. Anang record iti sa ngagasot a milyon a piso nga lugi. Bayat a 20 a milyon a piso met nga lugi tinagunod ti munisipyo ti maysa a munisipyo Jay Isabela. Palawag ti BFAR nang rugi ti pannakatay dagiti ikan iti Hunyo 23 gapo iti nakaro apudo ti panawen anang ipababa iti level ti danum iti dam. Rason no apay ang naawanan iti makaanay nga dissolved oxygen gang angusen na dagiti tilapia. Gapo iti pasamak ket halos maibus dagiti taraken at tilapia iti nasao adam. Namnamaan na tinasurok 8 gasot a pamilya ijay lamot iti probinsya pailang ti Fugao ti Arapaap madaan iti bukod ken permanente a pagtaengan. Kalpasan a mayarami ti groundbreaking ti pambansang pabahay para sa Pilipino wenno 4PH program iti napalabas alawas Hunyo 30. Iti sidong ti flagship housing initiative ti Estado may takder ti 10 a pasdak nga aglawon iti tig-upat nga palapag.
Tapno ag serbian na talged ken nalaklaka para kadagiti kwalipikado nga residente. Sigon kanilamot Mayor Mariano Buyagawan Jr., ti proyekto ket resulta ti panagtinulong ti Department of Human Settlements and Urban Development, pagtutulungan sa kinaumagahan, individual, bangko, industriya at gobyerno wano Pag-ibig Fund, Social Housing Finance Corporation, kan lokal nga asosasyon dagiti homeowners. Saan lang daytoy abasta nga panang ipatakder iti balay, no di panang bukil iti amay sa komunidad, nga daan iti nasimpa nga supply ti danum, kuryente, kalsada, ken pangkabiyagan. Iti sa bali payadamag saan dapat nga pagururayan kan parigdigatan dagiti lokal o gobyerno iti panangala iti parteda manipod iti buwis dagiti higante nga kumpanya nga agop-operate iti lugar da. Dahito iti inunay-unay ni Baguio City Representative Mauricio Dumogan iti indasar na nga House Bill 6262 amang ibilin iti direkta apan ang idanon iti 40% nga bingay dagiti host LGU manipod iti national wealth taxes dagiti kumpanya. Particular dagiti adda iti industriya ti panagminas ken panag-usar iti natural a kinabakna. Iti madama a sistema ngamin ket buo nga baybayadan ti kumpanya ti buwis iti BIR, Bureau of Internal Revenue, kan kasapulan pa dagiti LGU nga ag-follow up iti Department of Budget and Management wenno DBM tapno maalat ti bingay da iti sumarunong nga tawen. Maysa nga atidog a proseso amang ipagpabayag kadagiti proyekto nang runa iti sulsulina ka a komunidad. Sigon kanitumogan, no agdiretso ti pondo iti kabandag iti munisipyo kon barangay, napaparta ka maitakder dagiti kasapulan nga infrastruktura, kon makabuwa nga iti trabaho amang laped iti panagpanaw dagiti residente, paturong iti sabali alug lugar wenno dadakkel nga syudad. Iti mo detalye dagiti damdamag iti lokal, dito montanyo sa pinatib karmanan ti gobyerno probinsyal, ti suporta na iti panang itipendar iti soberanya ti Pagilian, iti panakaselebrar ti maikasangapulo nga anibersaryo ti 2016 South China Sea Arbitral Award, iti kalman Hulyo 6. Iti mensahe nga indingay ni Attorney Guaye Moling in pagganatgat na ti kinapatid ti historical nga desisyon anang bigbig iti kadbangan ti Pilipinas iti West Philippine Sea iti sidong ti Linteg International. Binigbig met lang ti probinsya ti kinaturet ti Philippine Coast Guard, Armed Forces of the Philippines ken dagiti lokal amang ngalap nga agtultuloy amang banbantay iti kinabaknang ti baybay. Sigun iti PLGU, pamanaknak tinasao nga anibersaryo anagunod ti Pagilian ti Banligi, itinatal na nga pamayan ken babaen iti Linteg. Isu nga agpao ti panagkaykaysa dagiti taga-Montanyosa para iti panang iyabante iti maysa natalged ken naturas nga Pilipinas. Sa baliada maglokal, isaksaka ti Provincial Health Office wenno PHO Mountain Province ti kinapateg ti usto kan makakalikasan a nutrisyon iti panaglukat ti National Nutrition Month. Inalukoy ni Nutritionist Dietitian 3, Mary Diane Monte dagiti kamang ti gobyerno asuruten dagiti tarabay ti pinggang Pinoy. Ken ti sangapulo nga kumain ments, bayat apilpilian dagiti lokal ken sa diwa a produkto tapno makatulong met lang kadagiti lokal a mannalon. Inpabigsa ti PHO ti ati panangliklik iti panakasayang dagiti taraon panagmula iti arubayan kana umanay a nutrisyon ti umuna ken ti umuna amay sa aribo nga aldaw ti maladaga babaen iti breastfeeding ti pinakaimportante. Mainayon iti selebrasyon ti Nutrition Month ita nga bulan ti Hulyo ket itultuloy met lang ti PHO ti panangiyaramid iti binulan a kampanya kas iti National Deworming Month ken ti National Disaster Resilience Month. Iti sabali adamag ket napapigsapay ti seguridad iti probinsya ti Montaño sa kalpasan ang makabitan iti baro nga closed circuit television wenno CCTV cameras dagiti munisipalidad ti Barlig ken Natonin iti napalabas alawas. Iti sidong ti proyekto nga Eye on the Road ti Provincial Advisory Group on Police Transformation and Development wenno PAG
PTD, akadwa ti Mountain Province Police Provincial Office, kan dagiti lokal a gobyerno, paggupen dagiti strategic CCTV units, apairtangan ti panangliklik iti krimen, panangbantay iti trapiko, kan panang ipaay iti napapatak nga panagresponde no adda ti emergency usar ti teknolohiya. Ti pondo para iti panakagatang dagiti nasaw aramid, kat nagtaon iti proceeds ti nabaligi nga fanshoot activity ti PAGA PTD. Mang ipakita ti agtultuloy nga panagkaykay sa dagiti komunidad ken ti kapulisan ket para iti natalged ken nataltal na nga probinsya. Dito'y sagada, basar iti report, manipod iti St. Theodore's Hospital, naka-record ito'y iti 60 kan talo akaso ti respiratory infection iti napalabas nga bulan ti Hunyo. Taon na 2026, kan isumot lang ti kang runaan na rason ti panagpakonsulta dagiti pasyente. May sa kang runaan nga makagapu kati agbaliw-baliw nga klima. Kati dadumapay nga factors ang mga papektar iti amin nga edad manipud ubing ang gana na taengan. Kabayatan na pulmonya wenno pneumonia ti umuna ang makagapu iti panaka-admitar iti nasaw a pag-agasan iti bilang a 28 a kaso. Sinaruno ti 12 nga kaso ti hypertension ken ti 10 a kaso ti gastroenteritis. Malaksik kadagiti sakit ket indingay ni senior nurse Miss Calty at nailista pay ti ospital ti 25 nga kaso dagiti panakasugat gapu iti aksidente iti motorsiklo a parehas an ibilangan dagiti lokal ken turista. Nayon pay ditoy ti 18 a kaso ti muscular strain. Kapungaro dito'y katimpalagip manan ni Miss Calty ti publiko asurutan ti balakad dagiti eksperto iti salunat. Particular ti healthy lifestyle kan kanayon a panag-alwa dagiti dalan tapno maliklikan ti anyaman nga sakit ken aksidente iti dalan. Iti sa balipaya damag dito munisipyo ti Sagada tapno maisigurado ti pagtalgadan dagiti lokal ken turista wenno bisita ket manarimaan ti panakaisayang ti maysa nga water safety rescue training para kadagiti tour guides ken emergency response volunteers ditoy munisipyo. Nang rugi iti kalman Lunes Hulyo 6 ti panagsanay ket paspasutan ti 25 nga individual manipod iti SEGA Sagas Setgo BF Tamfa ken Sagada Emergency Response Volunteers uno serves. Ti aktibidad ket idadauluan ti Municipal Tourism Office sa iti Sagada, iti panakitinulong ti Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. May sa kang runaan na rason ti training ket ti kakalpas a panakailukat ti Tatayan Cave amang awis iti underground river boating. No sa dino ket sa pulo na ti laing ti panagresponde ken panagisalakan manipud iti danum numan adda ti emerhensya. Nagagwa iti talo nga pasat tinasawa panagsanay. Inmo na ti lecture iti kalman, itakot nakapokus iti panagsanay para kadagiti technique iti water rescue. Ti maudi kaset kati panagyaramid iti aktual nga aplikasyon. Simulation ken hands-on exercises usar dagiti ramid apang rescue sa Jaykap Inas Resort, ijay barangay ang Kileng. Sigon kadagiti kamang ti MPO, gundaway daytoy para kadagiti dati ang nagsanay nga pabaruan, kan ingato ti kaamuan, kan kabaulanda. Bayat met anayon nga kasanayan daytoy para kadagiti baro, itinasao nga training, tapno mas ang mapangato ti kalidad ti serbisyo kan pagtalgadaan ti turismo, ti Sagada. Para iti maudia detalye dagiti damdamag, talo manipod iti 10 nga munisipyo iti probinsya ti Montañosa tinangiyawid iti Badang Excellence Award iti kalkalpas ang maikasyam nga Cordillera Environment Summit. Dagun uday tuya ti munisipyo tayo nga Sagada sabanga na ken Busaw. Itinaangay a panang padayaw kadagiti lokal a gobyerno sa jay syudad iti Baguio. Babaen iti tay mga binadang ti umili Cordillera Shared Eco Governance na yunay-unay itinasaw a summit ti kinapateg ti bayanihan dagiti komunidad. Lokal a gobyerno ken dagiti partner agencies para iti salunat ti aglawlaw. Malaksid iti Badang Awards ni naipaimot lang iti aktibidad ti Carayan Awards kan panangbigbig kadagiti environmental partners iti industriya. Ti Badang Excellence Awards ket aglawd iti talo nga kategorya para kadagiti LGU.
Nagunod tiya sagada, tiya pamadayaw iti sidong ti residual waste disposal. Bayad mata nga nagunod ti sabangan kan gusaw dagitiya pamadayaw para iti Green Enterprise in Waste Management para iti waste diversion kan sanitary landfill operation. Daytoy abaligi kata pamanaknak nga si bibiyag ti kultura ti binnadang wenno bayanihan iti rehiyon nang runa iti usto a panagmanihar iti basura. Dagita apo dagiti naibingay tayo nga damdamag para iti midday news itangal daw iti Martes, July 7, 2026. Siya kailangan rin ni Simpay para iti damdamag Radyo Sagada na imbag manan nga oras kan na imbag nga aldao.